Zoo cas xwb Muas, tom qab thiab npam koom lub camp NLP ob hnub ib hmo los huv xwm li cas? Puas log dab tsi? Puas log tau ntau yam heev na. Twb tsis yog hais tias yuav coj mus siv rau kas thiab tias yus yuav ua lag luam dab tsi li na yom. Yus xam maj coj los siv rau yus khoj khuam los tias yus tsev neeg tau na. Kuv txam thiab tias kuv kuj yog ib tug tib neeg thiab tias siab kub kub ne yom, siab kub kub thiab nyiam yws yws taus. Tab sis phom pem lub ngas no los ua rau kuv paub tau hais tias kuv tus kheej txam thiab tias siab kub kub nws kuj maj mam txias zuj zus, txam thiab tias kuv yog ib tug neeg ncauj heev heev na yom. Sij hawm thaum kuv tus txiv lees na, hais no yog kuj yog share kiag txam kuv tus kheej na yom, kuv tus txiv muaj sij hawm yus tsis sib nkag siab na yom, nws nyuam qhuav hais ib los rau kuv xwb mas kuv twb hais rau nws ob peb los lawm na na. Ces nws qhov no yog ib qho rau kuv pom tau hais tias yus kuj mus kawm tau no los kuj xam maj coj los hloov pauv rau yus tus kheej tau. Txam thiab tias yus yog ib tug neeg siab luv luv siab kub kub kuj ua rau yus huv xwm tau los yog tias yus tswj tau yus tus a loos na yom. Yus paub hais tias yog tias sij hawm tus yus siab kub ne yus siv sab hlwb twg, sij hawm tus yus a loos zoo yus xav qhov zoo yog yus siv sab hlwb twg na yom. Ces qhov no yog ib qho thiab tias kuv pom tau hais tias nws muaj phom pab nyuaj rau kuv tshaj plaws li na, ces kuv kuj siv tau rau hauv kuv khoj khuam. Piv xam hais tias dhau thiab koj siv los phais na ib ob hnub no yam twg yog yam thiab koj coj mus siv los nws work thas thi lawm? Xam maj thib na yom, yus xav zoo na yom. Ces kuv kuj siv na, sawv kiag los na yom, ces kuv kuj los xam maj thib xav zoo li koj hais, xav tias hnub no kuv yuav tsum ntsib tej tej yam zoo zoo, kuv lub neej los yog hais tias kuv tus txiv wb yuav tsum npam hais tias sib nkag siab tshaj no, npam hais tias kom wb tsis txhob pom phom li tag kis no lawm me. Npam ib yam tias nag hmo wb tuaj no ib hnub no yom, mus txog ces kuv tus txiv nws kuj tau yws yws kuv ob peb los thiab, ces kuv kuj tau nrog nws tham zoo zoo npam siv kiag tus npuaj ib nrog nws tham ntag na, tas ces mam li siv npuaj ob nrog rau nws tham ces pom tau hais tias nws work nws tau phom na. Nws tau phom xws li cas na? Qhov twg yog qhov koj hnov tau tias tau phom lawm? Hnub no kuv rov qab tuaj na yom, nws kuj tsis hais li cas rau kuv tias mus los mas mus ib chim koj rov qab los. Txhua txhua zaus kuv yuav tuaj no mas wb kuj muaj qhov thiab tias nws kuj tsis tshua xav pub kom kuv tuaj li no thiab na yom, vim hais tias tseem tshuav me nyuam me nyob rau tom tsev thiab tshuav cov me nyuam yaus xwb na na, ces yus yuav tuaj li no los nws siab tsis kheev thiab na na yom. Phom yus mus kawm tag los no nws kuj pom tau hais tias yus hloov lawm thiab, yus hloov thiab phom yus tau nrog nws tham, yav tag los mas yus sib tham mas yog hais tsis sib haum ces yus pheej muaj qhov cav cav nws na yom, tab sis phom li no ces yus paub tau lawm hais tias yog hais tias sij hawm thaum zoo li no lawm yuav tsum siv qhov twg nrog nws tham phwj tias kom nws thiab yus thiaj li muaj qhov kev sib nkag siab na na yom. Ces qhov no yog ib qho kuv pom tau hais tias nws work tshaj plaws xam lav kuv na. Koj cov me nyuam lawv puas tau, qhov no mas yog feem koj tus txiv xwb, tab sis mas xum mus feem koj cov me nyuam lawv puas pom tau tias pauv qee yam no los yog nyuam qhuav siv xob phob rau koj tus txiv xwb? Kuv cov me nyuam lawv kuj pom tau lawv kuj tias ib me kuj tsis tshua yws lawm na. Txawm thiab tias ib me yog ib tug neeg thiab tias yws tshaj plaws, ib me pais no ib me khwv vaj vauv on vauv muaj vauv haib lug no ces xij na, muab kaw vauv pab mas ni lawm. Lawv puas zoo siab los thaum lawv puas yog me lo lus thiaj tias lwm tus pauv tsis tau yus txhob mus pauv lawv, yus toob pib txaj yus tus kheej no hnub no. Hnub ntawd thiaj koj mloog lawv nws nyuaj tshaj tab sis hnub no ne zoo cas na? Pom tau hais tias qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Yog hais tias yus hloov tau yus tus kheej ua ntej na yom, ces zoo nkaus li lwm tus los yog hais tias yus tej me nyuam lawv pom tau hais tias ib me pauv lawm, kuv tus poj niam pauv lawm na, zoo nkaus li nws zoo zog tuaj, nws coj zoo zog tuaj lawm na, nws pom na, nws pom na. Vim tias yus yeej yog ib tug neeg thiab tias heev kawg nkaus li thiab. Kawm los tau tsawg hnub no cas pom phom sai luaj? Kawm hnub peb mus yog vas thib 25, 26 yom, tau 27, 28, tau ob hnub peb hnub no lawm, yog xav kiag hnub los no na yom. Xav kiag hnub los koj khwv tau peb hnub no. Peb hnub no pom phom koj xav tias yog au thiab tias koj tsev neeg zoo siab nrog koj no, koj xav tias pes tsawg percent na? 70 kiag. 70? 70 kiag. Txawm thiab tias tos kuv hais ntawd na, vim tias txhua txhua zaus kuv yuav tuaj no mas kuv tus txiv nws tsis tshua ok rau kuv yom. Tab sis phom hnub no kuv tuaj nws tsis hais cas rau kuv li, nws cia tias koj mus ib chim koj mam los. Qhov no ces yog ib qho thiab tias kuv zoo siab tshaj plaws, tsam thiab tias nws kuj yog ib tug neeg thiab tias tsis yog koj lam hais na, hais tiag tiag na. Tsam thiab tias nws yog ib tug neeg thiab tias nws tsis tshua ntseeg txog dab online no na yom. Ces yog yus los ua ces nws pheej muaj qhov xav rau qhov laus laus rau yus xwb no, tab sis nws tsis tshua hais tias txhawb siab rau yus no los mas. Tab sis phom mus lub ngas no los txog kuj ua rau nws pom tau hais tias yus hloov lawm thiab yus muaj khuam teeb cai tiag tiag, thiab yus kuj kam thiab tias yus nrog nws tham na yom, yus siv tus npuab ib npuab ob nrog nws tham ces ua rau nws to taub zoo thiab ua rau nws nkag siab yus zog tuaj no na. Ces qhov no ua qhov kuv pom tau hais tias nws tseem ceeb tshaj plaws xam lab peb cov khub txij nkawm thiab tias nws muaj qhov tsis sib haum, nws muaj qhov tsis sib haum los yog tias cov txiv ua siab luaj ib yam li paum nas es tsis tso cov poj niam mus ua luam no los? Yog mas, yog pab mas li ntawd na, yog tias cov poj niam twg los yog tias cov txiv tsev twg no yom kuj xam maj kawm tau lub ngas no hais kiag tias mus kawm tag los qab teg pes qaum tes li na. Tiag tiag me, vim tias kuv hais kiag tsam kuv lub khoj phuam los yog tias kuv tus txiv wb lub cuab yim neej tiag tiag li qhov no na. Puas xiam dais 3 lab 9 xees na? Tsis xiam dais li, khub tshaj plaws. Khub tshaj plaws. Dua xab phob koj tus kheej puas yog? Yog lawm. Koj mas yus hu khub tshaj khub lawm thiab puas yog? Yog lawm. Lwm hnub tsum tau them ob npaug kuv. Ua li kiag na, ob npaug peb npaug los them tib si. Nej mloog lawm hais tias kawm los tau ob peb hnub koj khwv xam phaj tau txaj no. Koj puas xam maj lav loos rau txhua leej txhua tus nyob rau hauv online tias kawm nrog me me xis lawm tsis phim vam tiag no? Tsis phim vam tiag tiag li os, vim hais tias me yeej yog ib tug thiab tias nws keej heev li no, hais txog dab thiab tias, tsam thiab tias nws yog ib tug thiab tias nws mus kawm txaj cov neeg txawv teb chaws los yog tias neeg Thaib xwb na yom, nws xam maj muab cov npuab hiaj thiab tias nws mus kawm ntawd coj los zuaj los yog hais tias coj los pem rau cov niam tsev thiab tias txawm yus ruam ruam yus tsis paub ntaub paub ntawv los yus tuaj kawm los yus xam maj nkag siab tau na yom, vim hais tias nws sij hawm thaum nws qhia ces nws yuav ab thib npais kom koj nkag siab kiag kom ntxaws ntxaws na, yog tias koj tsis nkag siab los koj noog nws ces nws yuav qhia kiag kom koj thiaj li phwj hais tias qhov twg yus tsis nkag siab los yus xam maj noog tau, yus me xam maj thiab tias ab thib npais kom koj nkag siab kom tau no na. Ces kuv pom tau tias me kuj yog ib tug me thiab tias hais txog dab thiab tias qhia no ces qhia tau zoo kawg nkaus li lawm. Xam lab li ntawm kuv mas kuj zoo siab tshaj plaws thiab tias tau los ntsib me na yom. Ces qhov no yog ib qho kuv xav kom peb cov niam tsev yus tsis txhob muaj qhov thiab tias yus pheej xav rau yus tus kheej hais tias yus ruam ruam, yus tsis kawm siab, tsis paub ntaub tsis paub ntawv, nyob tsev tu me tub me nyuam xwb ruam ruam kawg nkaus li no na yom. Kuv xav kom nej qhib siab rau nej tus kheej na, yog hais tias yus qhib siab rau yus tus kheej es ho coj koj tus kheej tuaj kawm ib zaug ntawm me me xis na yom, kuv ntseeg tau hais tias koj yuav pom los txog dab ntawm no na, vim tias kuv kuj yog ib tug thiab tias phaj cus ntawd los ib yam nkaus. Thwm tau tias kawm tag phaj no. Yog li no, loj toj pais no hab plaj dej qhaj yog tsis yog na? Yog lawm na. Loj toj pais no coj koj tus txiv mus kawm na. Yog lawm, yuav xav coj nws tuaj kawm ib zaug kom nws paub hais tias online no nws tsis yog dag, nws yog tiag tiag, ua lawm yeej tau tiag thiab. Twb tsis yog hais tias mus ua online no yuav tau, hu li lawv hais tias yuav tau nyiaj xwb, nws tseem tau thab qhua hmub coj los siv rau hauv yus lub khob khuam. Qhov no yog ib qho uas zoo tshaj plaws, kuv nyiam tshaj plaws. Lawv ปฏิบัติ tau kam koj lub cuab yim neej toj pais no txag. Wow, สุดยอด. Bye bye txag. Mas lub, leej twg